Akamaro ko kumvira. Esiteri yari umukobwa yavutse ari imfubyi, nta babyeyi yari afise. Yarezwe na se wabo, umugabo yavukana na papa we, ariwe Morodekayi. Esiteri yakuze ari umuntu yumvira. Ikintu Morodekayi yamubwiye gukora yaragikora. Morodekayi yaramubwiye ati: "Ntuze wigere uvuga yuko ubwoko uvamo ari ubw'Abayuda." Aravyumvira, ntiyigera abikora. Igihe kigeze, Imana kubwo kumvira kwa Esiteri, Imana yamugize umuntu akomeye cyane, imuha guhinduka umwamikazi. Imana ishimwe cyane. Imuha guhinduka umwamikazi, imushikana kure. Imana ishimwe cyane. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Ni Otreye Muco w'Ineza muri kumwe. Ndabahaye mwaramutse canke mwiriwe bivanye n'aho muherereye. Ndabaha karibu cane mu kiganiro c'ijambo ry'Imana, umuco w'ubugingo busagutse, kigiye guhora kibera hano kuri Rinox TV misi yose ku munsi w'Imana. Nongera kandi ndabasaba n'imbabazi ku bantu muri mwebwe bamaze iminsi bambwira ngo ukwezi kwa gatatu ngo sinabasangira ijambo ry'Imana. Ndabasaba imbabazi cyane, mumbabarire. Byarangoye ku mpamvu zitamvuyeko, ariko ubu nagarutse, tugiye guhora dusangira ijambo ry'Imana Imana yashyize ku mutima wanjye. Umutwe w'ijambo ry'Imana tugira tuganire uravuga ngo kumvira kuruta ibimazi. Imana ishimwe cyane. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo, igitabo ca mbere ca Samweli, igice ca 15 ku murongo wa 22, haravuga ngo: Samweli aramwishura ati: "Mbega Uhoraho ahimbagwa n'ibimazi vyoswa n'ibindi bimazi gusumba umwumviye? Erega kumvira gusumba ibimazi, no kuyoboka gusumba ibinure by'imfizi z'intama." Imana ishimwe cyane, haleluya. Iyi nkuru ni inkuru ya Sawuli. Abisirayeli bari bashaka umwami, bari bakeneye umwami wo kubaganza, basaba Imana ngo ibahe umwami. Hama Imana ikoresha Samweli, aragenda yimikisha amavuta Sawuli. Hama ikindi gihe Imana ituma Samweli ngo agende abwire umwami Sawuli agende kugeseza Abamaleki. Abamaleki bari baragiriye nabi Abisirayeli bajabuka bava muri Egiputa bagenda mu gihugu c'isezerano. Bari barabagiriye nabi, barabatesha inzira, babuza inzira. Imana rero ituma Sawuli ngo agende ageseze Abamaleki bose, yica umwami, yica abagabo n'abagore n'abana bose n'ibikoko byose byose, ngo abitikize, ntihagire n'ikintu na kimwe azoziguriza. Imana ituma Samweli ngo abwire Sawuli. Sawuli arabyumva ico Uhoraho amubwiye, aragenda. Hama ashitse muri ca gihugu c'Abamaleki, aragenda arabageseza, mugabo aziguriza umwami Agagi, umwami w'Abamaleki, aramuziguriza. Hanyuma agenda yica ibintu bibi bibi byose, arabitikiza, ariko ibintu vyiza vyiza, inka nziza nziza, intama nziza nziza, azizana mu gihugu ciwe, araziguriza. Imana idufashe cyane. Hanyuma niho Imana yagendera Samweli mu ijoro, aramubwira ati: "Ico natumye, ndicurije kuba narimitse Sawuli nkamugira umwami, kuko ico namutumye ntiyagikoze. Namubujije kuziguriza, namubwiye ko azogeseza ibintu vyose, ariko yazigurije, aziguriza Agaga umwami w'Abamaleki, hama aziguriza n'ibintu vyiza vyiza." Hama Samweli ngo ijoro ryose akesha asenga Imana. Mu nyuma araza kuri Sawuli, ku mwami Sawuli. Sawuli aramubwira ati: "Nabikoze uko Uhoraho yantumye, nagiye byose ndabigira." Hanyuma naho Samweli yaca amubaza ati: "None nimba wabikoze uko Imana uko Uhoraho yagutumye, urwo rwanaga rw'intama n'inka ni biki?" Hama Sawuli niho yaca amubwira ati: "Ibi abantu bose nabagesheje, ariko nziguriza Agaga umwami w'Abamaleki, hanyuma nziguriza n'intama nziza nziza, inka nziza nziza, ibintu vyiza vyiza, ndabizana kugira ngo tubishikanire Imana, tubishikanire ko ikimaze Imana." Imana ishimwe cyane, haleluya. Hanyuma niho Samweli yaca amwishura rino jambo, aramwishura ngo: Samweli aramwishura ati: "Mbega Uhoraho ahimbagwa n'ibimazi vyonswa n'ibindi bimazi gusumba umwumviye?" Ngo erega kumvira gusumba ibimazi, no kuyoboka gusumba ibinure vy'imfizi z'intama. Imana ishimwe cyane, haleluya. Uriko uriyumviriza iyi nkuru ya Sawuli, umenga Sawuli irahezo yari afise ikintu cumvikana, kumva ko ibintu vyiza vyiza, intama nziza, inka nziza nziza ziziguriza, atabizanye kubifungura, atabizanye kubigaburira abiwe, atabizanye kubitunga, ariko akabizana kugira ngo aze gutanga kw'ibimazi, abiha Imana. Uwo menga yari afise impamvu yumvikana, uwo menga ni urukundo rwinshi yari akunda Imana, uwo menga yabikoze kubw'urukundo akunda Imana. Imana idufashe cyane, haleluya. Mwiza w'Imana, ushobora gufasha imfubyi, ni byiza cyane, kuko gutanga kuzana umugisha kurusha guhabwa. Ushobora gutanga ibigira cumi, ni byiza cyane. Ushobora gufasha inshuti n'abagenzi, ni byiza cyane. Ariko nimba utumvira Imana, imbere y'Imana n'ubusa. Haleluya. Imana irakunda umuntu ayumvira kurusha ibimazi. Imana ishimwe cyane, haleluya. Ibyo wotanga byose, ama sacrifice yose wotanga, mu gihe utari kurumvira Imana, imbere y'Imana n'ubusa. Imana idufashe cyane, haleluya. Birakwiye yuko wumvira, ibyo byose ukabikora ariko wumvira Imana, icyo Imana igutegeka gukora, icyo Imana yakubwiye gukora, mu buzima bwawe, aho Imana yakurongoye kuja ukahakora, icyo Umwemera yakubwiye gukora ukagikora. Urakwiye kugendeshwa na Mpwemu Yera, haleluya. Kumvira Imana nico kimaze Imana yishimira. Imana ishimwe cyane. Hari ingaruka mbi rero nabonye ziba ku muntu atumvira Imana. Imana idufashe cyane, haleluya. Ingaruka ya mbere ni uko iyo umuntu atumvira Imana, ntashika kure. Imana idufasha, haleluya. Iyo umuntu atumvira Imana, ntashika kure. Sawuli, kubwo kutumvira kwiwe, byatumye Imana imwaka ubwami, ibuha uwundi muntu amurusha kumvira. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Ubwami bwa Sawuli Imana yarabumwatse, ibuha Dawidi. Dawidi naho turazi yuko ari umuntu wa mbere Bibiliya yashingiye intahe ko yari afise umutima uhimbara Imana. Imana idufashe cyane. Imana yaka ubwami Sawuli. Sawuli ntiyamaze igihe kinini, Imana yamwatse ubwami, ibuha Dawidi amurusha kumvira. Imana ishimwe cyane. Nimba ari ikintu Imana ikunda, irakunda umutima uyumvira, haleluya. Rero kutumvira Imana biratuma udashika kure, biratuma udashika ku co Imana yaguteguriye, biratuma utaronka wa mugisha utavanze n'umubabaro, wa mugisha biri tubwiye utavanze n'umubabaro. Kutumvira Imana biratuma udashobora gushika kure. Imana idufashe cyane, haleluya. Ikindi cya kabiri, kutumvira Imana birica. Imana idufashe. Ushobora kuba ari icaha cakubosha, ari icaha ugenderamwo, hanyuma ijwi ry'Imana ryakubwiye kuva kera kugiheba, hama wewe warase kuryumvira kubera ko ubona umenga uba ubabaje kamere, kubera ko ubona umenga ni ibintu biryoshe, ubona umenga uba ugiye mu bundi buzima bugoye, warase kumvira ijwi ry'Imana. Nagira ngo ndakubwire ngo ico caha ukora kizokwica, kizotuma utaramba. Nta myaka myinshi uzomara ku bw'ico caha, ntuzoshobora kuramba. Hanyuma ntikizokwica wowe wenyine, kizokwica n'uruvyaro ruzogukomokaho, n'urundi ruvyaro ruzokomoka kuri wowe, n'abazokuvukako kizogenda kibafate, nabo nyene kibice. Donc ntikizokwica wowe wenyine, ahubwo bizokurikirana n'uruvyaro ruzogukomokako. Haleluya, Imana idufashe cane. Rero kutumvira birica, kutumvira Imana birica, biratuma umuntu ataramba, biratuma ubugingo bwawe bugwa muri gihonome. Imana ishimwe cyane, haleluya. Ushobora kuba hari abakuganza, ukuganza, umuvyeyi wawe agutunze, umuvyeyi wawe yakuvyaye, umuvyeyi wawe akureresheje ijambo ry'Imana, uwukuganza, uwugukoresha, hama ugasanga uwo muvyeyi wawe hari inzira yakubwiye gucamo, hama iyo nzira si iy'ivyaha, ni inzira igororotse, hama waranse kubikora ivyo bintu, wanka kumwumvira. Nagira ngo ndakubwire ngo hariho umugisha utazoronka mu gihe utumvira abakuganza. Imana idufashe cyane. Nibyo, ushobora kumuha ibintu. Ushobora kumugurira ibintu ukamunezereza, ushobora kumukora ibintu bimunezereza akanezerwa, ariko umuvyeyi wese arakunda umwana mwumvira kurusha umwana muha ibintu. Imana idufashe cyane. Abavyeyi bameze nk'Imana, barakunda umwana abumvira kurusha umwana abaha ibintu, kurusha umwana abaha ibyo bakeneye. Rero hari umugisha utazoshika ko mu gihe utumvira umuvyeyi wawe, mu gihe utumvira umuntu akuganza, mu gihe hari ukutumvira muri wewe, hari umugisha utazoshobora gushika. Imana ishimwe cyane. Kutumvira birica. Imana ishimwe, haleluya. Rero hariho n'akamaro ko kumvira. Imana ishimwe cyane, haleluya. Hari akamaro ko kumvira. Esiteri yari umukobwa yavutse ari imfubyi, nta babyeyi yari afise. Yarezwe na se wabo, umugabo yavukana na papa we, ariwe Morodekayi. Esiteri yakuze ari umuntu yumvira. Ikintu Morodekayi yamubwiye gukora yaragikora. Moridekayi yaramubwiye ati: "Ntuze wigere uvuga yuko ubwoko uvamo ari ubw'Abayuda." Aravyumvira, ntiyigera abikora. Igihe kigeze, Imana kubwo kumvira kwa Esiteri, Imana yamugize umuntu akomeye cyane, imuha guhinduka umwamikazi. Imana ishimwe cyane. Imuha guhinduka umwamikazi, mushikana kure. Imana ishimwe cyane. Hama ntiyenda mushikanye kure gusa, ahubwo yamuhinduye n'isoko ry'ubuzima, kuko yakijije Abayuda. Abayuda bari bagira bapfe, Imana ikoresha Esiteri, bituma ari we Imana ikoresha Esiteri, Abayuda bakira ku bwa Esiteri. Bari bagerewe ubwo kwicwa, ubwo gupfa, ariko Abayuda barakira ku bwa Esiteri. Imana ishimwe cyane. Mwiza w'Imana, agira ngo ndakubwire ngo kuba warumviye ugaheba byinshi ku bwa Kristo, ntiwihenze. Kuba warumviye ukitandukanye n'ibintu byinshi ku bw'Imana, kubwo kumvira Imana, ntiwihenze. Ubwizigirwa burahemba. Imana ishimwe cyane. Kumvira birahemba, kumvira bitanga ubugingo, kumvira bitanga ubugingo budashira. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Yosefu yari umugore w'umwami aramwifuza, amusaba ko bokora icaha c'ubusambanyi. Hama Yosefu ntiyumviye kameremere kiwe, Yosefu ntiyumviye umugore wa Potifari. Kumbura yari kumvira umugore w'umwami kugira ngo akundwakare, kugira ngo amukunde, kugira ngo umwamikazi amushire hejuru, ariko Yosefu yumviye ijwi ry'Imana muri we. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Haleluya. Yaciye mu bihe bitoroshe, ariko kubwo kumvira Imana vyatumye aba ukomeye. Kandi ntiyaba ukomeye gusa, ariko mu gihe gikwiye Imana yaramukoresheje, agaburira abantu benshi mu gihe inzara yari yateye, agaburira abantu benshi. Rero ndagira ndagutera intego ngo kubwo kumvira kwawe ntibizogushikana kure, ahubwo bizotuma uba isoko y'umugisha, bizotuma uba igikoresho, bizotuma n'abandi bavoma kuri wewe kubwo kumvira Imana. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Mwiza w'Imana, agenda gutumirire ngo ubeho wumvira Imana muri byose. Ntaco bimaze kuba woyiha ibyo ikeneye, ntaco bimaze kuba woyikora ibyo ikeneye byose, ntaco bimaze gutanga ibimazi, ntaco bimaze gukoresha ingufu zawe zose mu gihe utari kurumvira ijwi ry'Imana rikubwira mu mutima wawe, mu gihe utari kurumvira Imana yakuremye kuva ukiri muto, ikakuzigama, ukaba ushitse aho ukiri muzima. Nta na kimwe vyo bimaze. Rero ndagenda gutumira ngo wumvire Imana. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Nagenda gutumira nawe wumviye Imana no mu gihe bitari byoroshe, no mu gihe bakubwira abantu babona yuko umenga uri gukora ibintu bitabaho, mu gihe abantu bakubona yuko ivyo bintu ugiye bitari byo, ariko wowe ukabikora kugira ngo wumvire Imana. Nagira ngo ndakubwira ngo hariho impembo. Haleluya, hariho impembo ikurindiriye. Imana ishimwe cyane. Hariho umugisha ukurindiriye, hariho ubugingo budashira bukurindiriye, hariho faveur Imana izogushiraho, hariho igikundiro Imana izogushiraho, hariho ahandi hantu Imana izogushikana. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Nagira ndakubwira ngo ntiwihenze, ariko nagira nsengane nawe. Byashitse ntiwumvire Imana, byashitse ukagendera mu bintu bitari byo, byakugoye n'ubu bikiriko birakugora. Nagira ngo nsengane nawe ngo uhamagare Yesu Kristo mu buzima bwawe. Nta wundi muntu adushoboza kumvira atari Yesu Kristo, nta wundi. Nagira ngo nsengane nawe, ndagusaba ngo usure mwana w'amajambo, wakire Yesu akubere umwami mu buzima bwawe, yongere akubere umukiza, kugira ngo agushoboze guhora uyumvira igihe cose. Nta wundi muntu yogushoboza atari Yesu Kristo wenyine. Niwe aduha inkomezi, niwe atubwira ati ahantu uri kuranyumvira, niwe atubwira ati iyi nzira siyo. Nta wundi muntu afise ubushobozi bwo gushoboza guheba ivyo bintu canke kuva muri iyo nzira wagiyemwo uko kutumvira Imana. Nta wundi muntu ashobora gushoboza kubiheba atari Yesu Kristo. Rero nimba ushobora kwakira Umwami Yesu n'Umukiza mu buzima bwawe, akagushoboza kumvira, reka usengane nanje, usure mwana majambo, uvuga ati: "Mwami Yesu, ndaje kuri wewe, ndakwakiriye, ngwino umbere Umwami, umbere Umukiza mu buzima bwanje, kugira ngo uhore unshobotse guhora ndakumvira. Nari kumwe nawe sinoshobora. Ngwino ushoboze, Mwami, uganze ubuzima bwanje guhera uyu munsi, unyandike mu gitabo cy'ubugingo, Mwami Imana, kugira ngo nuza gutora ishengero nze mbane nawe mu ijuru. Mwami Imana, uhore ushoboza, kuko Mwami Imana yacu ari wowe ushoboza abadashoboye. Urakoze kuja mu mutima wanje, urakoze ugiye kubana nanje, mu izina rya Yesu Kirisito, amen." Imana iguhezagire wowe washimye kunyumviriza. Tuzoshishikara tubana no mu gice gikurikira. Shalom, shalom.